Istor. Ul labour nevez. Bevañ a rae Tufen an aerouantez en ur vougev guzh. Enni e talc'he he zeñzor muiañ-karet. Met un deiz e voe laeret gant ar rouanez hag he soudarded. Setu me diwenek. Rankout a rin kaout ul labour nevez, eme an aerouantez. En ur stal vara e klaskas labouriñ, met poultrenn ar bleud a hillige he fri. Tan a dufas war bara ha daoust d'hec'h intrudu ne chomas nemet ludu. Mont a reas da vlenierez taksi, met re strizh e oa evit hec'h izili. An azezennoù war e vihan ne oant ket graet evit un aerouant. Kavout a reas labour en ur c'hafe. Met an erevent n'int ket graet evit se. Etre he c'hrabanoù e torre al listri. Pebezh cholori. Kavout a reas labour e ti ar c'hemener. Met 'blam d'he skilfoù hir he devoa re a boan o terc'hel un nadoz ken moan. N'eus micher ebet evidon, a glemmas Tufen, rannet he c'halon. Met a-greiz-holl e welas ur c'hinnig labour dedennus. Emaon o klask un den bras, kreñv, pasiant, gouest da dufañ tan gant ur c'hroc'hen skantek hag ivinoù begek, evit mirout un teñzor prizius. Tufen a vousc'hoarzhas hag a-benn fin en em santas en he flas. Diouzhtu ez eas Tufen betek ar palez hag e voe anvet gwardez teñzor ar rouantelezh.